Oke guys, kembali lagi di Hadityo YT. Kali ini kita bakal seperti biasa jalan-jalan lagi. Kita rutenya biasa ya guys, dari Pos Apem ini nih Kembali lagi ke Pos ke Apem. Bukit Indah. Nah, kita apakah ada keseruan apa lagi di Bukit Indah ya guys? Ikutin kita aja langsung. Sebentar, Ikutin kita aja langsung. itu Tom. Itu orang yang dari masjid. Loh, kamu tuh positif. Coba senter bisa tong. Tong sampah ya guys ya, disanterin gak jelas. Kan dari satu. Oke, dah kayak kita. Rumus goblok. Tadi masuk ke rumah. Aku depan pur. Kita bakal rute apakah ada hal Setan. Mudah-mudahan ada setan ya Allah, amin. Kalian ada setan. Kita tuh excited yang ada setan-setanan ya guys. Ya kita itu excited yang namanya setan. Betul guys. Tahu lagi dit. Kita nggak usah dibahas tong. Banyak tong biru ya di sini karena kota tong biru. Dit, kamu mau duit? Bawa kenalin? Ya, nggak bawa lagi. Apa? Dit, talangin dulu dit, aku jajanin dit. Nanti aku gantiin, ingetin. Kalian nyanterin yang bener atau gelap ya? Gelap pisan ini. Ini. Nah, ya dah, gitu. Oke, guys. Guys, lihat atraksi aku. Pegangin kameramen. Hah? Wah. Atuh I see you, Dras. Sok aing duluan sok. Buru. Oke, siap ya? Ya, sok. Iki anjing disentrik. Ngeri banget kan? Apaan Udah berapa menit? Baru juga 2 menit. Guys. Dit ini dit. Oke. Rutenya biasa ya guys. Kita dari sini ke sana. Enggak diajak si Ardo. Biarin lah. Udahlah, biarin. Udah gitu kita bakal ke sini lagi. Gak tau muter lagi apa enggak. Nunggu jam aja ya guys kita. Emangnya bawa jam enggak? Enggak. Ini apa kan bisa ada. lihat Dia tadi pemandangannya bagus sih. Iya, nyala. Perkotaannya bagus Dit, cuy. asli dit takut dit. Goblok sih kunaon. Udah kamu tuh jangan takutan. Kontrol dia mah tuh sia teh. Meni kudu dia harus diajakin si Dasel melulu biar ikut ini. Iya. Jadi ya guys ya. Kita di sini emang cukup menakutkan, cuman kayaknya nggak terlalu serem. Kita ini ya guys. Roti anget. Kita ini penakut tapi kita suka hal-hal yang mistis guys. Aneh. Nah, itu tuh namanya disebut orang gila. Mau kentut. Hah? Mau kentut? Duh, keberat berak. Anjir, benar kentut si Iu. Gak kuat, yo. Tadi pendek sebenarnya. Ini dit yang kemarin. Alamak, kolor orang. Dari kemarin masih sempet-sempetnya bahas kolor. Enggak, Kadang serem ini mah. itu Mana jurik itu pertama kali ucing. dari kain. Jurik ya. Coba harus santerin kentang buat tangkut anjir. Yuk, sana. Ini kita nonton yang di aja. Why are you running? Why are you running? Kagak, kamu yang bikin kamu. Anjing. Si kemarin. Jadi ya guys ya. Jadi ya guys ya. Di sini nggak ada kabar-kabar seram. Ntar saya gantikan kamera dulu, map. Di sini nggak ada yang menyeramkan. Selama saya. Tapi tadi aku ngeliat orang guys. Salah. Lemari juga jelas lemari anjir. Jadi ya guys ya, dia di sana kosong. Situ ya kosong. Gak ada apa-apa. Kuburan guys. Arah kuburan itu. Kuburan orang. Gak ada serem. Kuburan orang-orang nggak penting. Alah, pramuka nggak penting. Ini mang tadi cing. Itu deh. Ini mang tadi. Itu tai itu mau bang. Kodok. Tai tolong. Mana satu di mana? Mana ayo? Tai, kamu. Coba. Ntar kameranya butut guys.
Lu juga baru 5 menit. Nah, nggak apa-apa lah, lebih bagus. Kan waktu itu kamu minta jangan sampai lebih. Ya udah, kita udah nurutin. Lewat sini yuk. Lewat sini yuk. Wah, nggak mau. Awas, mobil. Mobil. Mau? Mobil tol. Mobil. Ke ini yuk. Ke Jepang. Kita udah ya, Dit. Ada lagi. Cuma bisa kameranya. Tanya Adit. Kenapa, Dit? Tuh kamera CCTV di sana on. Ada yang on. Udah tuh ayo guys, aku belum pernah. Jangan di situ kamera CCTV-nya gerak, jadi kepantau kita lagi ngapa-ngapain. Ya udah tuh, matiin dulu itu kamera. Enggak? Enggak. Ayo Dit, tinggi daripada yang lain. Lebih tinggi. Or Japanese. Enggak, Dit, ke sana, Dit. Itu juga nyala. Dit, Ini juga nyala sih, Dit. Adit, mau ke sana? Enggak. Jadi selama kita kemarin itu kita kepantau CCTV, mau kita ngomong kasar, toksik ataupun hal-hal lain, anjing. Nah seperti itu kita kepantau sama CCTV. Kucing aja beneran aku anjing. Masa anjing ada di atas sih kamu? Ya masa bisa aja. Lihat itu. Ini kucing lagi di situ. Kemarin masa merinding, nggak merinding banget, sekarang kayak merinding banget. Nggak enak. Cakepnya. Aku ngerasanya kayak merinding banget Beda ya, Dit. Nggak tahu kenapa. Wah, tadi ketemu setan juga kagak. Adanya kucing. Lewat ini. Kalau Dogi kemarin ada. Tadi Itu non anjing. Dogi mah ada. Kemarin kita mau ngeheureuyan. Nggak jadi. Iya, kita kayak ini juga kita nggak tahu ini kayak serem banget gitu loh suasananya. Ya nggak? Iya. Enggak. Soalnya lampunya mati-mati Tadi juga rumah aku tiba-tiba mati lampu. Lagi main HP. Token. Ini juga kita nggak tahu kenapa kayak lebih serem gitu. Nggak enak lagi. Suasananya lebih seram. Nggak ada mang roti lagi. Rame. Nyanyi tuh baru 5 menit atuh. Oh, Dit, jangan lupa, Dit. Wih, tong biru. Enggak berisik. Enggak berisik. Dulu abang aku cek kan ada di sini tuh. Ini teh apa sih, sekolah ya? Bukan sekolah, Penjara. Apa ini pas kosan? gereja. Kan ya. Apa ini? Abang aku muslim. Emang itu apa nih? Kan ke sini lagi. Iyalah, kita balik lagi jadi lebih dekat ke pos. Iya tuh. Nah, di sini Dit, lagi cerita roti yang mau beli. Si Dasil dia beli. Langsung pada beli. Di-cut dulu ya, di-cut. Sekarang mungkin karena emang belum terlalu malam banget, jadi mewah. Kelihatannya dari sampai sana deh. Sampai tower. Tower apa? Di sini tuh ada dongkol guys. Dia emang ada. Mana? Itu ada suara kucing. Kucing. Yang mana? Kucingnya. Di dalam rumah. Positive thinking kamu teh iki. Hah? Positive thinking. Kumaha mau ikut grup YT. Kita. Oh ini si Dasar foto di sini. Awalnya aku kalau di sini mau ditambahin juri kuntilanak. Gila lu. Ya biar menambahkan kesan kosong. Nanti tinggal aku tambahin musik. Tini ta. Cakepnya. Si Tini kucing lagi. Di sini mah nggak ada penampakan, adanya kucing. Oh di sini waktu itu ada yang Jawa Dit. Jawa. Lebih terang Dit. Coba seru di sini. Oh, udah. Padi kan ini. Oh, padi. Itu Dit. Alamah. Itu bulan. Kalau center ini sampai bulan keren sih. Ini juga sampai bulan nih. Kelihatan. Daripada beli iPhone mending beli ini. Buat foto-fotonya. Rumput. Kenapa nih? Enggak, tadi ada rumput. Nah kan, sireng. Tuh, sireng. Hidung. Nanti tambahin backsound. Jawa. Tapi Jawanya waktu itu beda mana Jawa? Masuk sini. Aja. Lupa lagi di zoom Tuh.
Gak kelihatan. Si Jawa. Si Jawir. Si Jawir. Jawa Aku janda. Iya, aku nggak janda. Oh, Ajuir aja. Tadi nama YouTube-nya keren. Ajuir aja. Lagi gini kan? Oh, bukan ya? Goblok. Yang bapaknya Ajuir tuh siapa sih? Si Ardo ya? Ya Roma si Aris, Haris. Oh ya, Aris, Big Aries. Buat kalian nih tantangan kita untuk lari-lari gagal. Dan buat penemuan setan-setan dan suara anehnya gagal. Karena di sini sungguh tidak seru. Mungkin hantunya juga udah kecapean ketemunya sama kita melulu. Azik kata gue teh musik. Atraksi lagi. Sana, nama aku aja. Nah, sini aku 3 center. Atraksi. Alah, nama aku aja. Rit. Oh bukan. Taruh di pos itu ada orang nggak sih? Di pos itu ada orang nggak sih? Ini takutnya. Jadi aku kayak ngeliat ada orang gitu. Samperin. Hah? Sampai? Dah. Ngapain bisa ada orang nanti teh? Anak-anak ngapain kalian di sini? Ini ada mobil. Coba kayak dari kemarin itu mobil ada belum? Oh iya benar. Coba Rit naik lagi deh, siapa tahu. Kamu. Sok yang gede. Enggak, stop. Mungkin kita hanya cuman segini video untuk kali ini. Tapi sebelum penutupan, kemungkinan setannya lagi yang merias wajah ya guys ya. Jadi si jinnya itu tuh belum sempet ngehias, tapi weh lihat itu ada yang lagi ngevideo nah. Gitu seperti itu. Oke. Nah, sepertinya udahan aja penutupan. Alah, Apa lanjut? lanjut Aksan. Lanjut. Anterin aku pulang. Kakak pulang. Bruh. Ya elah. Hah? Enak pesanan. Ntar burem. Apa itu? Kata kamera bau. Tapi ini tuh untuk membersihkannya. Iya nggak kamera? Kamera bisa ngomong. Ini mungkin aja kalau di dunia Ini. kartun Siapa aja yang ikut Idul Adha? Mungkin antara kalian yang nonton ya, yang kurban, iya tuh. bagi yang muslim. Kalau yang nggak muslim nggak usah dikurbanin. Boleh Kok dikurbanin? Lah, gila ini dikurbanin. Nih, 10 Zulhijjah. Di perumahan itu ya. Ini kita kompleknya di sini. Boleh dibaca. Wis, Oh, berjanggut kawan. Oke, di mana? Cari yuk. Sana, yuk, cari. Ayo, kita cari tokek. Jangan Itu pulang, ada- mending kita diem aja di masjid. Ini ada pohon yang dikira kita itu tuh kuntilanak melayang. Nah, Gila. Ini kucingnya gemuk. oh my god, kita pusai. Anak kucai ini. Itu apa itu teman-teman? Coba setir itu. Mana? Tuh. Oh, Mana? itu batang pohon. Ini. Oh, itu batang pohon. Lainnya. Coba ini nih. Kelelawar. Nyenyak. Oh. Ini. Ini. Bener. Aku bagian bawah. Ini tertutup kain. Tertutup kain. Tuh apa nyari hitam itu? Tar itu coba zoom liatin itu hitam itu. Ini. Itu loh aku liatin tuh. Itu aja itu lo tolol itu. Tuh. Itu apa? Itu aja. Lu lihat ya sih di sebelah jendela itu ada hitam panjang. Lihat. Nah, itu apa nih? Mungkin gitar hitam. Meja, lemari hitam. Mudah-mudahan kerekam ya guys tadi penampakannya. Emang nggak Takut mangsat. Rehan Wangsap. Kakang. Terus kak. Siapa? Udah jangan jauh jangan deket-deket. Udah di sini. Yuk, gas.
kucing itu hanya menyimak. Coba sebelum aku dari tadi belum masuk kamera. Dari tadi aku belum masuk kamera. Ayo Dit, kesana ya Dit. Pesantren kucingnya Aku kontol. pengen pipis. Itu maunya aku. Itu mau ngewe. Ya udah. Udah bubar ayo. Kucingnya juga nggak seru ah. Itu hijau. Dit, dari tadi dong aku belum masuk kamera. Guys. Halo Jawir. Ya, halo. Ini Halo saya Jaka, Jawa Kaya. Kaya. Kamu juga Jaka, Jawir, Janda. Jaka aku mah. Lihat. Jawa. Kalian perhatikan. Ya, aku pengen pulang. Nah, dadah. Ya. Dadah. Mana pacar? Sana. Kita penutupan ya masjid ya guys ya. Jadi kita udah sekitaran 16 menit, 16:34, 35 menit. Kok nggak ada Yardo ya dari tadi? Entahlah. Oh ya kita belum ke bawah sana. Siapa yang mau ke sana adik-adik? Kalau kalian mau ke sana, kontol. Kalau kalian mau ke sana mencapai 10 like dulu ya. Mencapai 10 like dulu ya. Oh iya benar. 10 like. Penutupan. Mengeseng-ngeseng.